Hiti kan chuah piak hna hi hi bantuk hi cu cice takmi puai lan tabin lawng kan chuak mi si le. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fabar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in van kam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawin len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmngiar si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, vaurawng dothlennak tlaunak buantual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamtu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Ni chun hi October thla ni 22 kum 2000 kum 23 a si i tucaan tiang kan phak khomi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzaan Vaurawng program hi hika hin kan van hmuh bantukin kan ralbawi. Kan Colonel Solomon Thang Ding a ningcang ten cun kan chim lai. Full uniform he a rak a rak ṭhu i mah hi a ṭhutnak a sullam hi a chim te lai. Kanmah zong nih kan thei thlu ve lo. Le sullam a nei. Le cu kong cu hi kong hi hi tu lio ah kan ralkap hna biatak tein dirkamh in harnak kong thim ding dang kan nei lo. Choice dang kan nei lo. We have no other choice. Hihi Pathian nih a kan khinhmi rian, miphun nih a kan khinhmi rian, vawlei nih a kan khinhmi rian, kanmah pumpak zong nih kan i seh chih dingmi rian, rian rian dang vialte nak i rian a pical cemmi a si caah hi kong hi tuzan cu fak nawn in hmual nei nawn in chim le rel le langhter kan i tim i cuticun kan caan kha sunglawi man ning te hman khawh kan i zuam hna lai. Hramthawknak ki man thla ka van cam ta lai. Lianngan bik cu Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nangmah thawng Bawipa atu tiang hi vawlei zong na hmunhter i van zong na hmunhter rih i khua le ram zong hi Bawipa nangmah thawng a hmunmi an si hna i minung zong hi Bawipa tu tiang kan nun khawh cio mi hi nangmah thawng lawng te an si i na, na, na cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. Kan vawlei nih a ton cuahmah mi, kan ram kan miphun nih a ton cuahmah mi le minung pumpak nih Bawipa kan ton cuahmah mi cio hi Bawipa minung cu kan i buaipi khim i sihmanhsehlaw a kan hngal dihtu cu nangmah lawng na si. Atu lio kan nih kan ram kan miphun nih cun hi kan ralhrang hi Bawipa tei a hau tei kan duh tiin kan thazaang um ek in kan cawl cuahmah lio a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah tel lo hi ral hi a tei kho ding kan si lo ti zong hi kan i fiang i hi ral tei khawhnak hnga ding ah hin Bawipa kan zumhnak kan ruahchannak hi Bawipa nangmah sinah kan hngat i tuzan zong cuticun kan mi mipi nih miphun nih kanmah le kan zawn cio ah thazaang kan chuah cio khawh nakhnga dingah thazaang a pek cio chimnak he relnak he caan hman kan i tim ṭhan kan program hram thawng dong tiang na thiang thlarau lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh min thla ka cam ka Pa kan Pathian. Amen. Amen. Sia cun kha kan caan kan program kha pumawi kut ah ka van lai pumawi nih khan herh ning in van kan mong selaw cuticun kan caan sunglawi tein man nei man nei tein hman khawh kan zuam hna lai. A rak kan zoh cangmi nih khan na rian a si ve. Meithal zung khat puah tuah khan rak ruah law rak kan share piak cio ti kha ka van in cah duh ta hna. Dr. Bawi ka lawm. Rak kan zohtu mipi nan cungah ka lawm kan i lawm ti hi chim lo awk a ṭha lo ka van chim ṭan. Kan i lawm taktak. Kan miphun dothlennak ah Vaurawng nih zan fate in kan si khawh tawk tlang kan aunak ah mipi nih nan kan dirkamh i hi ka hmunhman thazaang tampi kan chuah khawh caah hin atu bantuk i Vaurawng team zong nih man a nei tuk man a nei tukmi dothlennak caah kan miphun caah man a nei tukmi Vaurawng tlang aunak hmunhma hi kan ngol duh lonak a si. Cucaah cun hopoh thazaang chuah chin lengmang ko sih. Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i kan miphun dothlennak tuah khawhnak hnga ding caah hmunhma a kan pekmi a si. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi siseh, tuzaan ah a rak ṭhumi Vaurawng team le hika ah kan pu a simi Pu Solomon Thangding, Colonel Solomon Thangding zong tuzaan ah mipi nan hmai ah kan rak ṭhu ṭhan i kan miphun dothlennak caah zeidah a biapi timi tlangtar in CNF CNA a biapi tuk timi tlangtar in tuzaan hi tlang au ding kan rak si. I Ram le miphun ca nunnak a pe cangmi hna, a liam cangmi hna hi kan mitthlam ah cuanter peng in hmailei ah kan dothlennak kan tei khawh nakhnga ding caah ral a do cuahmahmi kan ralkap hna ram chungah a ummi hna hi philh lo tein ral hriamnam ruangah hliam a tuar i kutke tlamtling ti lomi mitcaw hnachet tampi kan um zong hi ahohmanh nih philh loin ral ruangah rawlṭam tihal in ram chungah a vai a vai a ummi a vakmi inn le lo a nei ti lomi ṭhutdirnak a nei ti lomi hna rawlṭam tihal in a vak i khuasik in a ummi hna damlo caan zongah i thlopnak a nei ti lomi hna kan mipi harsatnak hi ahohmanh nih philh loin ralhrang ruangah thong chungah a um i harnak a tuar i hrem a tuarmi hna kan miphun lakah ngaih a chiami hna a ṭapmi hna ai hrammi hna hi ramleng ah a ummi mipi hna nih zeitik hmanh ah philh loin hika hmunhma in hin a thar in hi tlangaunak hi kan rak au chih lengmangmi a si. Tuzaan zongah a bik in kan miphun dothlennak caah ram le miphun caah tiin nunnak thap in CNF CNA ralkap ah lut in ral a do cuahmah mi hna hi kan miphun dothlennak caah an biapi bik ko. Hi hna hi kan daithlanh hna awk a si lo. Fek chinchin in, ṭhawng chinchin in an thazaang kan ser hna i hetchet tiah mipi nih kan dirkamh chinchin hna hi a herh. Hi hna kan dirkamh hna lo ahcun kan miphun thazaang a der chinchin lai caah biatak tein CNF CNA hi Chin mipi dihlak aa timi hna, Chin miphun aa timi hna nih dirhkamh hna sih. Cu hlan kan dirhkamh hna nakin ṭha deuh le ṭhawng deuh le felfai deuh in dirkamh hna usih ti hi tuzaan kan tlangtar le kan hon au dingmi a si i kan miphun dothlennak caah lungrual tein kan kal cuahmahmi dirhmun hi zeitik hmanh ah ṭhin hlah usih, pehzulh in a herh chung in ṭuan ko usih ti kha ka van chim ta. Asiahcun tuzaan hi caan kan hman ning hi phun tampi in si lai i hawi hlan ah hika hin kan pu a simi Colonel Solomon Thang Ding ka van sawm hmasa lai i amah nih a siaherhmi CNF CNA hi kan biapi ko dakaw timi tlangtar anih nih cun amah kha a ṭuan cuahmahmi kan pu pakhat a si caah CNF CNA hi Chin miphun caah zeitluk in dah a biapi timi kha a thinlung ummi bia mipi sinah chim dihnak chimnak caan a nei ta lai i cu a nei dih hnu ahcun biahalnak zong siseh kanmah lei kap zong nih siseh zeitluk in dah CNF CNA hi kan miphun caah a ṭhathnem timi kha a rak zohtu mipi hna zong nih comment in zeitluk zeizat dah an ṭhat an ṭhatnak le kan miphun an kan dirkamhnak le an biapitnak hi phun zeizat dah kan theih khawh timi kha comment tete zong ah ṭial khawh rak i zuam u law zeitluk dah CNA CNF CNA kan miphun caah an biapi timi kha atu bia kan hon ngai lai. Upatnak kan in pek pungon nangmah caan. Ole atu bantukin caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika in vaurawng rianṭuantu hna nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Kan mipi hna a zohtu vialte nan cung zongah upatnak kan pek hna i hi bantuk caan a ka petu vaurawng nan cung zongah lawmhnak tampi ka nei. Hi tutan kan tlangtar hi A ṭha ngai ka ti i zeicahtiah caan hi ai thleng lengmang tikah atu kan fa kan nau le ramchung ramleng tuchan cu mino chan si tikah CNF CNA hi a thei lomi tampi kan um rih men lai. Cun zeitluk na kan biapi timi hi a thei lo, a hngal lo, a ruat lomi zong kan um khawh lai caah hika hin keimah i theih tawk, hngalh tawk tlawmpate vun chim kan duh ko hna. Nihin ni ah Kawlram vawleicung pi ah hin Kawlram hi a sifak bik. Kawlram chungah hin kanmah Chin miphun hi a sifak bik. Sifah ti tikah zei lei paoh khin a si caah hihi UN nih a chimmi si. Hi sifak miphun, sifak ram i hriamtlaih timi hi a har taktak, a har taktak. Zeicah ti ahcun kan kan pa le Hrang Nawl chan in dothlennak an tuah ko. Hi bantuk in tlamtlim lo ruangah an dothlennak hi a kal kho lo. Cun Media Salian Zam te, Pu Mang Tling te nih an tuah ko, a cat ṭhan. Atu CNF nih hin 88 bak in dothlennak kan tuah tikah 88 in kei hi a thawk ve mi ah kai tel i ka life vialte ka zoh. Atutan dothlennak tuahmi Kawl miphun PDF CDF ka zoh. Zei ah dah mi dothlennak hi ka rak thim hnga ti hi keimah le keimah zong kai ruat kho lo. Kai ruat kho lo. Hi a dang Kachin Karen Sian Pa Palawng Wah hi ka va phan pa di ngawt tikah annih cu an khua an ram ah thil chuakmi um cun an mipi hi chim hau lo in dothlennak hmunhma a kalmi an si tikah hi an dothlennak tuah hi catlu harsat ngai harsat ngai ka ti tikah an hriamnam an ei dih na mu thih le lo kha cu atu zong ah hin vawleipi ah thih lo thluahmah si ko. Kanmah tluk hin cun an ing lai ti ka zum lo. Kan hi CNF cu 88 ah kan vun thok i mi mipi ca sim hlah kanmah chungkhat unau rualchan cingla taktak hawikom pawl hmanh nih dawh an kan ṭih cu. Pek ca chim hlah, an kut va tlaih ca chim hlah, an kan kaltak, an kan hrialtak. vun chawnh phone chawnh hmanh hi an duh lo. Kha lio kha atu bantukin hi lamban satui ka ti lai cu kan umnak hi pakhat hmanh um rih lo. Ke tiin si tikah tupi tang hmawng tang bak ah hin um ve mi kan si tikah tluk luammam i dothlennak har hi ka ti. Sanain kan lungdong maw ti dong hlei hlah. Ralkap cozah hi an ṭha lo dakaw Kawl miphun hruaitu vialte hi nihin ni ah an rak thok ka independent Kawlram lulei kan ngah hnu in Kawlram i hruaitu hruaimi tu vialte hi pakhat hnu pakhat zoh hna law pakhat hmanh a ṭhami an um lo. An policy ruangah hin kan dohmi si. Hi kan dohmi hi ei lo din lo in kan rak um chele a tam taktak kha si. Rawl ei te din awk kan neih lo a tam tuk. Hi bantuk thil puan hmanh hi hruk ding hmanh neih lo an tam tuk. Maka chungah hriamrun tlaih i hi mipi vialte thei hna seh ti ka kip kan vah hi a tam tuk. Hi atu tan ah hin cun Kawlpi zong an lungfim mi kan miphun zong lungfim mi hi ti dothlennak kan kal tikah hin hriam kan tlaih cio tikah hin hi lung a tho dih i lung a tho dih i kan miphun hi uar awk ca um ngaingai kan lungthin zong he tiah a karh chinmi mah lakah hin hriamtlaih paoh hi zei dah si ti hi tlawmpal te keimah theih tawk te ka duh ko. CNF hi hriam kan tlaih ruangah hin Chin timi kan holh kan ca tiang hmanh hi tlawmpal ca him pakhatnak a pahnihnak ah hitin kan sifah kan retheih tuk tikah ramdang kal lo cun a si kho lo tiah 1989 bak ah hin policy kan thlak mi si refugee policy CNF pak nih kan thlak. Kanmah nai ram chung kan rak vah tuk tikah mithi pa Uk Lian Thang nan rak thei la ma thei lo di. Kan vah tuk tikah Kawl nih ne hrem cang hna. CNA kan rak vah tuk tikah zeiti ah CNF nih le mah an hremmi nupa unau hna kha CNA CNF chungkua hna kha silo khua mipi hna zeihmanh sualnak nei an hrem thah hna thong an thlak hna tikah an tli an li tikah Malaysia an phan Delhi an phan mah i chungkua hna kha CNF nih le bawmh ding ah phaisa kan rak nei lo a zeiti hmanh bawmh awk lawng kan thiam lo tikah ah CNA CNF a bawmmi hi cu humhimnak ramkip ah kan i zuam lai timi hi an nunnak humhimnak ah kan zuam lai timi hi 1998 ah hin policy kan thlak bak. 99 ah kuam ah a thong in phan Chin miphun hi. Baka CNF nih policy a thlak ruangah CNF nih hin kan pu le nih hin UNSS America seh chawt ton khawh an i zuam. A pahnihnak ah Malaysia khakha Malaysia zong ah CNF policy bak si refugee kal khawh ding ah hin. Khakha Pathian nih mi CNF lawng si lo a dang pastor maw a dang dang zong hmen na ti ma kha lam kha ong i hi vialte ram ram hlei nga a ṭhangcho bik ram ram hlei nga kan phak khawhmi hi a CNF i policy kan rak thlak mi ti si. Maka kan mipi nih kan theih bak hau. A pahnihnak ah CNF nih he aa zuam i Chin timi atu UN nih an kan pom cang. Tu hlan ah Lai kan ti, Zo kan ti, Ashu kan ti. Phun tim a vai ri kha ṭha tein UN in pom lak i a chimmi le a tuahmi hi CNF bak an si. A palinak ah Chin miphun hi weekend kan chuah hlan in Chin National Conference Chin Amyota ka ti lai cu Falam lo ah hin rak tuah khawhmi si conference pi Chin ti uamtu mawng nih a rak hruai hna i Khalawng kha Chin hi ai fun khawh si. Kahdaihnak kan vun tuah in Chin National Conference hi Hakha kan tuah, Thlantang ah kan tuah. Hi vialte kan ngai mu policy do kan thlak khawh dih cang cu. Hakha Chin aw. Hi a dang hi kahdaihnak kan tuah chungah Kawl hi tingsin cozah kan tlakmi vialte khi va zoh u tauk te kan chuah ko khi. CNF ca pakhat a phuih si ca ṭhawnnak cahnak dingah sipuai ca CNF ca pakhat ma um lai lo. Tingsing cozah kan na tlakmi vialte ka va zoh u law Chinland Chin miphun ṭhanchonak lawng te si. Tawngpan miopan maha lampi in phauh lai ti an tuah ko. Sianginn takatu sianginn nei lo ti an tuah ko. Ka tlaknak bak sim kha. Cun khuate le khuapi kal umnak ah yua chinset kan lam kan ti khuate le khuate veinak ah va zoh u. Ka tlak dihmi an tuah dihmi si ma kha. Cheukhat in mi kha MP nih keimah nih ka tuah Phaisa nei nih keimah nih ka tuah ti salai. Nan tuah khua hi a tuah te nan rak tuah lo. Tha te min kan thut mi cozah nih Tingsing cozah a tuah. Suci cozah a vun pe. Kha via kha na tlaknak kan tuahmi si. A cheu i a cheu hramtlai vialte kha zoh hna u law cozah an na tlak khi zoh hna u. An ram le an miphun caah um tuk lo. Anmah bu ṭhawnnak canak sipuai lei doh lawng ah min an tuah cu. Kan i si lo. Chin amyota pi kum 70 chungpi a ṭhangcho lomi Chin miphun kha Chiang Mai zong kan tuah. Pingyai zong Lampan Satwe zong Khakha pu te kan na tlak ka batak te va zoh hmanh u. Khakha kan na chon tik bo hin tuah hi tuah an tuah thluahmah ko ti kha hika in mithmuh kut tong in a chung um ve mi ka si ta vun in fianter ka duh ko hna. Atu UN zong ah Chin issue kan luhpi. Atu human right an chuahphomi vialte hi ramkip ah a theihter mi hi CNF kan si ko. CNF kan si ko. Tun tai ta le na kai ti EU kan ti na kha vialte funnak bik zong ah CNF hi kan si ko. Cu atu bantukin nu u to lai vun chuak i kan fanau le he an chuah te zeitin dah kan fun khawh lai ti ai zuam bik mi a ka kim kan si nai a tung tlang tu sian abi kan si ko. He CDF vialte zeitin dah kan fun khawh lai tu mi sian abi kan si ko. Kawlhawl cu kamah ka tha ai zuam pengmi kan si ko. Ta cu ni ni ah ral kan tu i kum hnih leng si cang ni. Kum hnih leng kum thum ti ko cang si hi. A thimi hi kan tam bak cang. Mipi a thimi zong kan tam. Hriamtlaimi CDF le CNA thimi zong kan tam. Hi vialte hi zeitin dah tha te kan fun lai i politic ah hriamtlai ah an ta zeitin dah kan fun lai i miphun dang hna zeitin dah kan pehtlai lai i EU ah zeitin dah kan pehtlai lai i international zeitin si lai i kan miphun pi kum hnih thum in cu kan har chin lengmang lai. Mah ca cun budget hi pakhat in lut seh, one command, one control in kal seh ti hi kan i zuam thluahmah i nu le pa hna nih an ti. Thla nan cam tikah atu hi a tlamtling thluahmah, a tlamtling thluahmah. Ca cun a chim le a rel hi kan thiam lai lo nain a ngaitu vialte ruat u law hriamtlaih hi kan duh taktak caah si lo. Ramlak te ummi cangmek le fikfa le khuasik lakah hin mitthli tlak bu i kut ke tli lo ah ummi hriamtlaih hi a duh bakmi kan si lo. Ka duh lo taktak si. Kei na cu ka pa hi ralbawi, kawl ralbawi rak si i hriam tlaih i ka chan chung ka tlai lai lo ka pa ka zoh ka rak thimmi si. Ralbawi fa ka si tikah kawl ralbawi ah hin hriam tlaih duh ning ah bawi ka si ve ko lai. Ka nunnak nih a hmuh tikah a za seh tiah kai thimmi ralkap bawi zong tuan ka rak duh lo ka pa chan in si cang. Sana AGA hitin sual lomi siangngakchia an kan thah an kan nawn tikah a celh ka celh lo i atu hi hriam ka tlai. Zeicah a herh ṭha a si. Tlaih lo awk ṭha si lo ca a herh caah hriam kan tlaihmi si. Atu nuai u taw lai zoh hna u a herh caah hi nan fa nau le ne hriam an tlaihmi si. Hriam an tlaihmi si. Zoh ko law atu Israel le Hamas an i ṭhuat tikah khan kha a dok thing a dok thing lo um lo kha Ral tuk le tuk lo zo ko khi a dok thing ti kan kalpi sual lai maw? Hriam tlaih hau lo ti kan pi sual lai maw? Na mit hmu na kut tong bak kha si. Anmah pahnih lawng maw si hlah khi a kal thluahmah cang khi. Ca cu kan chim duhmi hna cu nihin ni ah CNF cu kan thinlen caah biatak te kan i zuam. Kawlrampi caah kan i zuam. International zong a ka kip ah CNF hi ram hlei nga vawlei cung cozah vialte thei seh, vawlei cung ummi Chin miphun vialte Chin ti le hi kan dothlennak thei seh tiah ram ram hlei nga CNF hi kan bun. EO vialte he atu Kawl cozah ralhrang he ṭhuat dingah atu hi a timah in kan piuh cu. Ral kan tuk tikah kan ral nih a timah in kan piuh lomi ṭihnung tuk. CNF cu kan ralhrang ralhrang aa timi ana sin tete ta sit pawl nih dawh a timah in kan piuh kahdaihnak zong min kan thu. Ṭha tein politic game zong kan i celh kan chim kho. Cacun ni ni ah kum hnih le cheu kal cang ni lungfim cang hna usih law international zong ah thawng chim si miphun pak ka si vawlei cung UN i vawlei cung mi nih rak kan thei seh. Cun ta vialte nih rak kan theih a bik in Kawl nih rak kan theih seh. Kan miphun pi ramleng ah mifim mithiam mi thawngtha kan tam tuk. Maka pakhat te CNF CNA luang selaw atu kan ral hi kan tei thluahmah cang. Kan tei thluahmah cang. Hi vialte hriamtlai hi a cheu tlai hna hriamtlai anmah le anmah ai that timi um lo ding ah ni nih kan i zuam bak. Chunzan ih lo bak in kan i zuam. Nu le pa, u le nau Khrihfa hna, kan ram chung kanmah le kanmah i kahnak um lo um hlah seh tiah CNF nih hin CDF thawk kan ṭha tein kan i zuam a si. CNF nih nih zei policy dah kan i palh? Kei ka hmuh ni ah kan thawk ni ni ah kan policy ai palh hi ka hmu rih lo. Hi policy tlinnak ah kan ṭuannak cio cungah minung pakhat kan hmurka kan i palh kho lai. Kan nau le kan ralkap zong CDF zong an hmurka an i palh kho lai. Mah a policy a hmaan ko caah ni ni tiang a dir i ni ni a ṭhawng thluahmah. Atu le bang hna cu hi mino an rak hi training pek thluahmah lut thluahmah ka si ko. Mah ca cu Hika zongah ka chim tawnmi cu mipi hna sin zong chim kan duhmi cu CNF CNA hi Chin miphun ca huap in ramchung ramleng Chin miphun vialte ca huap politic hi 88 ni ni tiang fek tein kan kal i Chin hi chat lo chat i fun khawh le ṭuanṭi khawh le kalṭi khawh i kan i zuam peng ni nih a tlamtling thluahmah. Ee, CNFCA i nang Chin miphun huap in rian a ṭuan khomi bu nan um ahcun kan i pek hna. Nan tuahsernak kha lang ve seh. Lang ve seh. CNFC in Chin miphun caah hriamtlai nan ṭuan khawh si rak kan hruai u. Kan i lawm tuk lai. Kan i lawm tuk lai. Ka lawng se la seh. Ruahnak pek lawng se la seh. A physically na ṭuanmi kha lang se law kan i kan i pek tuk hna lai. Sana a herh tuk caah Nation building, Chin Pi Thawng, Chin Amyotha-i a um bal lomi Chinland Council ni ni ah kan kal cuahmah i maka cu ah khin kamah ka ṭha i chunzan khua a tawk i a herhmi vialte soiselnak vialte thangchiatnak vialte in bu tein kan kal ko i hi cungah hin fek te ṭhawng te a kal thluahmah mi cungah zei kan ti hnga? Hi kan miphun ahcun hihi pi hi kum 36 chung lungdong thachiat lo tein a kalmi kan si ko ee timi te kha mipi sinah chim le rel ka duhmi si. Thlacamnak rak kan bawm u, ṭhawng chin lengmang u si. A kal thluahmah mi thil ah hin zeihmanh lung awṭaw lawm tein kalṭi ding ah sawm le fial le cah kan duhmi hna si. Kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Mon tuzaan ah na chimmi bia hi tulio kan dirhmun nih herh bakmi bia a si. Tu zarh kar chung vaurawng nih zeicahdah CNF CNA a biapi ko hihi hi a thar in mipi nih thazaang a thar in chuah ṭhan u sih law cu hlan kan dirkamhnak nak in fak deuh in CNF CNA hi Chin mipi nih kan dirkamh a herh timi tlangtar in tu zarh hi zeicahdah tlangau kan hon i timh ti si ahcun kan miphun dothlennak Ralhrang nih uknak an fir in atu tiang dirhmun kum thum tling deng dirhmun zoh tikah kan raldohnak zoh tikah kan ral tei khawhnak hnga ding ca a lam kip in ṭan a la i ral a domi mi zei ralkap bu a si poah ah ralhrang a domi paoh upatnak kan pek hna i thazaang zong kan pek cio hna. Kan ram pumpi nih luatnak a hmuh i kan miphun nih zalennak a hmuh khawhnak hnga ding caah thlacamnak an seh chawva in siseh kan rak ṭang cio. Asinain nihin ni kan dirhmun zoh tikah zei hi dah a biapi timi tu cu kan i fian a hau ti kha kan thinlung chungah a hon chuak. Le cucaah cun mipi tampi tu lio ah ralkap a phunphun kan nei hna a ṭha tuk. Asinain CNF CNA zohkhenh daithlanh riangmang in a dang CNF CNA nakin kanmah bu hme tete asiloah kanmah pengtlang asiloah mah le area cio mah le khua cio ti bantuk dirhmun kannih Chinram chungah cun ralkap kan um ning hi pengtlang deuh hna in a si. Kawlrawn PDF pawl i ralkap an um ning hna khi cu kanmah nakin an zual deuh. A area tete area tete a khua khua hna zong in an dir ko. Le khi cu va chia rih ko usih kan miphun lakah. CNF CNA hi tluk in tuzaan ah Pu Mon nih a kan chimhmi kan miphun caah lungsau tein kum 36 chung a ṭha bik lai timi policy an chiah riangmang i cucu a tlin khawh nakhnga ding caah rian an ṭuan i an i zuam i an duh thimmi si lo, an herhmi zong si lo, ṭuan lo awk a ṭhat lo caah rian miphun nih miphun rian nih anmah liang cung tu ah aa khin i a kalpimi an si i cu rian an ṭuannak chungah atunai ah Pu Mon nih a hun chimmi hmurka kan i palh kho, tuahsernak zong kan i palh kho sinain CNF CNA policy hi aa palh lo a timi dirhmun ah khan tuzaan ah mipi tampi kan i fian chinchin a hau i kan miphun dothlennak caah ṭan a lamkip in kan la kan ṭang cio. Asinain kapkhat in CNF CNA daithlang riangmang i zeirel lo riangmang in daithlan riangmang in CNF CNA tu kha santlai lo ah chiah riangmang in namnet in rawkral seh timi saduhthahnak he a ummi mibu zong kan um kho, pengtlang zong kan um kho. Cucaah cun tu zarh chung paohpaoh hi CNF CNA hi kan miphun caah an biapi bik dakaw. Hi hna hi daithlan hna hlah usih, ṭanpi chin hna usih ti hi Vaurawng nih tlangtar ah kan i thim i tu zarh chung paohpaoh CNF CNA an biapi tuk timi tlang kan au lai ti kha kan hon thanhnak si. Asiahcun cu vial cu hon siseh law thil tampi chim ding a um lai i Pu Van kha bia kaan hal tuah lai. Nangmah zong CNF hramthawknak an nihin ni tiang dirhmun in biatak tein rianṭuanmi nangmah le na umnak hmunhma in cawlcangmi na si. CNF CNA kan miphun caah an biapitnak a zual hma khunmi an biapitnak khunmi phunhra kan hal phunhra an kan chim tuah. CNF CNA hi um hna hlah seh law zeidah kan miphun kan can lai timi phunhra na chim khawh lo si na chim khawh ma zia zat. Siseh tu tuzarh kan tlangtar cu kan miphun ah a surlu taktak a tung sut a sut pi kong bak hi tutan zarh kan tlangtar cu a si. CNF hi um hna hlah selaw kan ram khi ka cuan ngam lo. Khatluk i kan si a rak fakmi a zeidang cu chim ko um ko seh. Buh bak ei awk kan neih lo caan a tam tuk khah. Kum thum kum li hna a pengpeng hna i kan van paam cang ahcun mu mah kha khan chanhtu kan nei lo. CNF an um le CNF thawng in atu ah Colonel nih a van kan chimh cang khah. An policy ah ṭha tein an chiah i ram thumnak ah kal khawhnak ding policy kha an rak nei. 2001 Malaysia i refugee rak thok ka ah Dr. Sui Khar ṭha tein ka rak hal. Pu Sui zei ruang ah dah ramleng chuah hi nan kan sianh ko maw ka ti. Siang hlah e sian cu sihmanhsehlaw kan dirhmun nih a pek ti lo tikah CNF nih kan samh bak. Zeiti paoh in ram thumnak na kal khawhnak a si ahcun CNF kan min hmang ko u. Zeitluk zong in kan sawksam ko tiah kan i chong bak a ti. Cucu ning cun CNF a bawm lomi zong nih CNF bawmhnak case in kan miphun kan kal. Tuzaan cu biatak a si caah mu kan unau dang nih phundang zong in an duh le ka ruat hna seh. Didim, Falam kan si zongah zei bantuk kan si zongah Chin state chung i a ummi paohpaoh CNF lo in ram thumnak a kal khomi hi kutdong khiah kan si hnga maw? Kan dihlak in kan si. CNF um hna hlah selaw ram thumnak ah atu bantuk hin kan kal kho hnga lo. A pakhatnak. A pahnihnak ahcun CNF CNA rak um hna hlah selaw Chin ram ah khin damiah miṭhalo rel cawk lo kan um lai. CNF an um thok in an an um in nihin ni tiang Chin ram ah damiah thawng kan thei lo. Cucu CNF an um ruangah cun nihin ni ah hin CNF CNA an um ruangah zapi caah cun a si lo kho men. Kanmah Kawlram chung Myanmar pi ṭapi lung chung ah khin CNA an um ve ko tiah Taingyintha tlangcung mi dang sinah kan hmai a kan hngaltertu an si. Kha CNA daw an um ve hi. Chin miphun zong nih Kawl uknak ṭhalo hi kan do ve ko hi ti i hmai a kan hngaltertu Taingyintha kan hawi le dang hmai ah hmai a kan hngaltertu an si. Cun CNF hi um hna hlah selaw Chin timi min hi UN ah nihin bantuk hin kan min hi a tang ding a um hnga lo. Pali vial in ka chim rih la Pu Mawi ka bia sau sual la. Ka peh ṭhan te la. Sorry se. Pahra kan timi kha ka siang ṭhan lo. Pali kha za. Cu lo ahcun a ṭha ṭha na chim viar sual la. Kan i lawm taktak. Asiahcun tu zan in kan thok caah zarhkhat chung CNF CNA a biapitnak kong chim ding si lai caah khan kan hon kal cuahmah lai i kan farle tete zong kha rak i ruat pah cio law van in hal pah ve hna lai i biak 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 ku nih hla van kan sak piak ta seh law cucun pumon lei kha ah khan kan van kal rih lai kan van hal pah rih lai. Ah, hello, Pu Mawi ke lawm. Velo Dr. Bawi na kan chimmi kha cu tlawmpal te a vun sang pa deuh bak le ka van thawk ka tuk si le ka au kho deuh lo sual ah hla dang tun ka van thlen ko la le velo hna cun ah voi dang tuah sakpiak khawh ka zuam te la timi tu kha Dr. Bawi kha ka van chim ta. Atu i ka rak sak dingmi hi Kir Zion rel lo timi hla kha sila phuahtu hi kanmah Vaurawng ah ka si. Zing ci cia ya tuar har e King riangmang cang kan chun tual cu Chun mui ni zali sahrang ni chim bang Zilthli nem te hrang thawng lawng maw Ram hrin hniang fa hna run hmun hlum loin Dir zai rel loin an liam. Dir zai an rel lo. Ram hrin hniang ka dawt hna cu tluang dang in tluang chinak liam lam zal hna lung rawn khua zung ah par dawh cor hlan cu kirzai an rel lo. Hi lungkil ah cang cine Ne buar kai cia kan chun tuah kha Thinlung mitthlam in ka cuan tawn kan khua Rem hlei nu ram hring dildel cu Sadu thah tling seh kan chan liam hlan ah par thar tizu kan tlan hna. Kir Zion rel lo ram hrin niang fa dawt hna cu tluang dang in tluang chinak liam lam zal hna lung rawn khua zung ah par dawcor hlan cu kirzai an rel lo. Nawl har khun e zaang ya ya Khuachin tluang dang len thlai mai hi Hrin hniang rual hna nih an dang pau hna lai Pupa ro sung nun. semnak ram dawh cu philh te hna lai. Ruah ah tuar a har hringhran. Kir Zion rel lo ram hrin liang ka dawt hna cu tluang dang in tluang sinak liam lan zal hna. Lungrawn khua zungah par dawh sor hlan su tilzai an rel lo. Hello. Mm, mm. Kan kan i lawm bak. Hla i nan van kan oih pah ah hin cun kan tha hun dam sut i zei ma caan ah cun bia ah hin kan hon ri ba ba deuh tawn i. Asia cun pumon biahalnak deuh lei zong kan van kal lai i cun biahal nangmah kan in tuah hnu Dr. Bawi zong kha CNF CNA um hna hlah seh law cu kan miphun hi timi tlangtar a si caah kha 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 chim zeimawzat chim khawh na van kan zuam ve te lai i atu nai puva nih hon chim bantukin puman kum 36 chung kan miphun dothlennak caah ralkap na ṭuannak chungah nangmah pumpak personal pumpak na tonmi chungah a har bik lio caan le na ngaihchiat bik lio caan Cucu pakhat ah kan hal. Cu khawh in cun zei ruang ko ah dah CNF CNA hi kan ṭhawn khawh lonak bik a ruang timi cucu na van peh lai i neh hnu ah a dang cu ka van hal ṭhan te lai. Cu pahnih cu na kan chimh dih hnu ah Dr. Bawi van sawm ve ṭhan te lai. Si, ka lawm taktak si. Hi ka tonnak chungah hin cun a har bik tiah kai ruahmi cu kan nung hnga maw, kan thi kho hnga maw, kan ram te ta kan phan kho khi maw tiah awlokchon vansan in kan um kha cu naka ram i ni 40 leng rawl lo in kan um kha si lai dah. A zei khua mai kan ruat kho lo kan mitthlam ah a cuangmi hi buh hi zeitindah kan hmuh lai ti lawng hi kan mitthlam ah a cuang i a dang halnak hi ca tampi ko nain khua tal kan ruat kho. Kan umnak hmunhma si si cang tikah a zeiti maw zeiti maw ti kan ruat khi khi cu khualai lampi tupi lamhawng tang i ni fatin te ke vun kal i Kachin ram in kan i thawh i Naka ram kan phak i rawl lo i kan um kha cu lam tam tim nih tima kan thi dih lai maw ti mi le a zei khua khi kan ruat khawh lo mi hrimhrim kha CNA CNF ka ṭuannak ah hin hi har bik tiin ka ruah. Mah te kha cu a pahnihnak ah zeimi si cu sorry ah. CNF CNA hi zei ruang ah dah duhning tluk kan ṭhawn khawh lo a ruang? Atu hi a ṭha tuk amah nih biahal te cu keimah tein ka tuak lamang i taita kip zong ka phan ko. Zeicahdah a taita kip hi tihin an ṭhawn le an cah le mino le mipi tiang hi tiin an umpi hna ti hi ka zoh tikah nationalism hi kan nei lo. A cawn zong kan cawng lo. Cun tu hlan i kan pa Hrang Nawl te kha hriamtlai hi rak nung kho peng sehlaw mah khan nationalism hi kan i chap hnga i miphun ṭanhnak, miphun tlaihchannak, hawi ṭanhnak, kan ram tlaihchannak tal hi kan nei lai tiin ka ruah. A cawn hrim kan cawng lo. Cun kan cawn lo pinah kan miphun ah miphun huap pin a kalmi hi cu biaknak hi si. Hlan lio i CCOC hi yasu pakhat ah Chin miphun in hi pakhat lawng kan tuah khawhmi si tiah kei cu keimah chan chungah ka hmuhmi si. Chin miphun nih zei hi dah kan tuah khawh ti cun CCOC timi te hi kan pale nih mifim mithiam nih an kan kalpi mah te lawng hi i chimrel ding kan neihmi si tiah ka hmuh i mah CCOC a rak tuaktan mi kan pale kha pastor te le kan pale politician pawl kha mah kan nationalism kha an rak nei tuk. Mah CCOC a dih hnu hin cun atu tan kan biaknak hi zoh tikah bu ṭhat lo khuasa khan kan kal tikah hin kan bu cio ca lawng le kan biaknak te ca lawng kan tuak tikah a miphun hrim kan huap kho lo. Hriamnam tlaimi va ṭenh hrim kha cu khi a chia rel kha si ruah kha si. Mah tikah cu miphun huap i hiti CNF CNA vun ṭenh ding kha ka hmuh khawh lomi te khi si. Atu tan nui u to lai vun chuah tikah le an kan ṭanh i kan i lawm ngai ko nain an kan ṭanh ning ka zoh tikah pengtlang khua deuh si tikah khi Chinlen timi Chin miphun ti khi kan hmu kho phan deuh rih lo. Sanain atu bantuk in vaurawng siseh a kaa kip in kan uar ngaimi hna cu vaurawng nih hin kan miphun pi hi fim tam tuk na kan chimh. Ramleng ummi siseh khi khuate tiang an ngai kho dih. Kan miphun ah a za nan timi hi nan zo nai a thiam he a thiam lo ah hi tin biachimnak in vei tikah a zei maw cu hi nin a kalpi tuk. Hihi Vaurawng nih nan thei men lai lo nain ka hi khuate lei vial hi tam ngai hi ka va vah tikah hin hi an lungpian mi le cun he kan a fun tom a herh timi an chimrel tikah kha vialte a phaisa an cawk khawh salo. Kum zeimawzat caan pi cawn ding le kum zeimawzat caan pi chimrel dun ah hawi miphun cu tikhin a kalmi an si. Kannih cu a um bal lomi kha hi ti hin na kan fun tikah le khi hawi nih an cawn i an thiam an hngalhmi an kan a cawng lomi a thei lomi a hngal lomi nih kan theih ṭhan tikah mah hrimhrim i fim tampi nan kan chimhnak hmun si. Kawl tham cu sape hopio puai an ti i mifim mithiam sape tama pawl khi anmah Kawlram chung i milar lar nih pei sape hopio puai an ti i hor khat lak hor khat lak hi Caan Kawl khi va zoh hna law mah sape hopio puai nih kan mi tampi a fim hna. Mah sape hopio puai a va niam do la phi chiang wai an ti anmah le sang cio in thingkung tang te ah hi kong an ceih tikah khi an fim cu hawinak an kan tei deuh cu kan i Chin miphun cu miphun kong zong cawn um lo kan holh kan ca kong zong cawn um lo kan tuanbia zong cawn um lo kan pasal ṭha kong zong cawn um lo kan thingkung kan pangpar kan vawlei ṭha kong zong cawn um lo kan cawn le kan theih bik cu biaknak hi si. Biaknak lei kan pa le cheukhat CCOC hna miphun vialte Chin an kan ti he chap an kan fun hi fim chim hi thihnak lohnak he an kalpi. Hatluk ralhrang zong kha CCOC ralhrang nih hrawh a timh peng ko cu. Hrawh a timh peng ko cu. Nunnak pek dawh an rak khamh cu kha lio kha. An dul thong rak kan thla hna seh ti tiang dawh an rak um cu. An ngamh tuk cu. Atu tan kan biaknak lei le kan pastor te le kan evangelist pawl hi Chin ti hi an huap khomi a tlawm taktak. Zeicah an bu chung te i i ṭhen lo ding, bu ṭhen lo ding ti lawng lo kha khua an ruat cang rua ka ti. Anmah le bu cio ca lawng khua an ruat tikah Chin huap hi cu a ngai cang. Tu chachap ah khi cheukhat evangelist nih le he bu ṭhen le cheukhat Khrihfa upa nih le he bu ṭhen lawng khua tuak tikah a zeiti hme Chin timi a huapmi CNF CNA caah cun a rak har ngaimi thil si tiin ka hmuh i mah harnak chungah cun cucu sia ruah tuar cun kan tuar ko cu CNF CNA hi sia ruah tuar in kan tuar ko. Ka vialte zong atu hin cun hitin a ka kimi bawmhnak in cun kan ṭhawng thluahmah cang i kai uar ngai kan ṭhawng thluahmah cang. Mah tete kan vun leh ka duh ko kai lawm. Ka lawm tuk a ṭha tuk hringhran. Atu i sia ruah tuar in kan tuar na timi kha hiti van ruah han ngaih zong a chia taktak CNF CNA dirhmun hi khua a tuak kho deuh mi nih hin cun lungfim deuh mi zu tuak han ngaih a chia bak ko. Dr. Boy, bia kan hal pa kan hal ve lai pa in. Ah CNF CNA hi a dirkamh bak na dirkamh bak timi hi fiang te a theitu pakhat ka si ve. Na dirkamh bak. I a zeima caan ah CNF CNA dirkamh lo bantuk zong ah aan hmumi zong kha tampi an um caah khan tuzaan ah bia kaan halmi a si i zeicah zeitluk in dah CNF CNA na dirkamh na thinlung put in le na rianṭuan nan timi kha ṭha tein a hngaltu ka si caah khan nihin ni tiang ah hin kaan upat ngaingaimi pakhat na si rianṭuannak miphun kong ah CNF CNA hi um hna hlah sehlaw kan miphun dirhmun ning ding cuai na hon thlai khawh tawk ah na van kan chimh ve lai i CNF CNA hi zeitluk in dah na dirkamh timi zong kha caan sau tuk si lem loin a tawi kho chungin cuti cu van in hal ta ka duh ko. Zeicah tiah cun mipi tampi zong nih na dirhmun hi van i fiang deuh hna seh ti ka duh ngaite. CNF CNA zeitluk in dah na dirkamh timi hi fiang te a theitu ka si ve caah khan ka van in hal request duh deuh nak si. Da siseh kai lawm. Te a bia ka chim phan lai ka hin dawt kung hriang hran hring ni dollar zan hnih in zan kan tlang mi topic CNF dirkamnak ca te dollar zan hnih na van rawn mi kan lawm tuk kun beng ta hna usih. Midang cio zong nih khan hi tlang kan tar mi topic hi cu a herh peng mi a si ko caah khan kutsamh duhmi nih cun kutsamhnak kha ai open ko. Zel number kan tial kan kan hman ṭhingmi kuthawng zel number keimah zel number timi vialte kha a uak lo le te kha 515 timi zel number ah khan kuat khawh a si ti te kha a duhmi nih ka van chim ta ka van duh. Le CCNF dirkamnak a herh taktak nak kong a pical deuh cu kan pu Pu Solomon tulan cu Colonel Solomon ti uniform tling he bak a rak lang i uniform kongkau zong kha bia na van hal te theu lai tiah ka ruah le a van chim cang pavan zong nih khan a van chim cang le si dirkamh a herhnak a van chim lo deuhmi ka hnak kar tenhmi ti cu kha tlawmpal te ka van chim ve lai le hi Pathian nih hin miphun pakhat hi a sinak khi a rak kan pek cio i muisam zong bia holh zong cucun khi nunphung le khi biaknak hi Pathian nih khin a rak kan funh cio mi a rak kan pek cio mi khi a um i cucu kanmah Chinmi zong hi cucu a rak i neih ve mi kha kan rak si i mah hmun mah hma ah hin Pathian dah ti lo cu kan karlak ah khin midang uktu pentu dangtu khi kan rak nei lo. Kan pi kan pu chan ah mah le zawn in khi nawlneihnak sang bik a rak neimi kan rak si ve ko mi kha atu i uknak phunphun ruang ah khan atu ahcun first class citizen kan si ti lo kanmah hmun le hma cia cungah khan second class citizen kan si i zeitluk hmanh in kan fale hi ca thiam hna selaw atu ah president an si kho lo khi ralbawi taktak zong khi an si kho lo zeitluk hmanh tling hna selaw qualify hna selaw an si kho lo le mah kha Pathian nih minung a kan siter ning tlamtling kha kan neih khawh lomi hi kanmah minung miphun santaih lo bak khi si. Le khati a kan dangtu a kan tuahtotu hna rak doh le cucun khana pawl um lo ding i tuah kha miphun kan rian bak khi a si i khi cu cu kei cu tunai pum i van chimmi nationalism ah kan piangthar lo kan hrin ṭhan lo kan i timi kan i fian lo cemmi pakhat hi point pakhat a si ti kei cu ka hmuh. Mah khakha i fiang u si law atu ah tihin dah second minung taktak minung tling taktak kan rak si lo hi te ki second class citizen pei kan si ko hi ti hi i fiang u si law mah zawn tein mah kokek tein miphun caah hin zeital ka tuah ve a hau timi lungput hi kan nei dih ko hnga ti hi kei cu keimah pumpak ka hmuh ning khi a si i cucaah Pathian nih hin a piangthar mi le bang cu thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si timi Baibal caang Efesa 2 pahra khi kei cu kai tlaih ngaimi si i thil ṭha tuah timi hi tuah khawh a si nain thil ṭhalo a um bu in thil ṭha i tuah kho lo. Atu puva man chimmi damiah hi tam tuk hna selaw zei thil hmanh kan tuah kho lo cu damiah tam tuk nak ah cun kan i vennak ah khan zeihmanh kan tuah kho ti lo. Cu bantuk cun thil ṭhalo kan doh hmasat lo ahcun thil ṭha hi ai tuah kho lo. Le cu bantuk cun thil ṭhalo doh hi thil ṭha tuahnak in a ṭha deuh ti hi kei cu ka aupi pengmi ka bia pakhat ah kai ruahmi zong khi a si i atu ah thil ṭhalo dohnak in thil ṭha tuah hi oh, sorry thil ṭha tuahnak thil ṭhalo doh hi a ṭha deuh cu a kan doh piak hmasat cem lo hma a kan lak piak tu cu atu i CNF hi an si i atu ah kan nunphung kan biaknak kan holh kan zeizong te a zeizong te kan kan sifahnak ral vialte zong a zei a tlangpi huap in a kan dir on piaktu a va ṭhawn tal ṭhawn lo tal ah khi kan tei hrimhrim lai ti zong khi a va si lo zongah hi cu i zohchuah awk kan ṭha lo cu te tiin a dir como mi CNF hi kan miphun a lung a fimmi paoh nih cun kan upat hna i kan ṭanpi hna kan dirkamh hna i thazaang zong kan pek peng hna hi vawlei nih kan vawlei nih a kan fialmi rian kan miphun kan nunphung nih a kan fialmi rian van Pathian nih a kan fialmi rian bak a si i hi rian tlolh hi cu tlolh taktak khi a simi khi a si ko i cucaah atu ah CNF hi cu a lungfimmi nih ram atu ah pumon nih van chim bantuk khan hinak a ṭhawng deuhmi kha bantuk rian ai hmaithlak mi an um si ahcun cu zong cu kan ṭan ko hnga ana a dang an um lo ahcun CNF dah ti lo cu ka bantuk a huappi i a kan hruaitu le a kan dohpiaktu an um lo caah khan choice kan nei lo kan duh zong duh lo zongah kan ṭanh kha a hau i hi bantuk dirhmun a tling doh lo a ṭha lomi ral kan doh lo a si ahcun zei he dah ai lawh ti ahcun nu nih tlaihhrem an tong le khakha kan i buaipi ngai cio asinain an bia ceih tikah ai chit ma chit hlah timi bantuk khi si ki an duh pah ve ma rak duh pah khi bantuk ah khan cun kan ṭanpi ti hna lo khi bantuk khi si atu ah ralhrang kawl ralkap kawl cozah nih hi tluk in a kan tuah to i Pathian hmanh ṭhi ṭha bia kho loin Pathian he kan i pehtlaihnak zong a kan chah piak i kan ralbawi rang sang deuh hna kha Buddha chungah nan luh lo si ahcun rang nan kai ti lai lo ti bantuk hna si tikah khan cheukhat cu Buddhist chung hna kan lut kha tiang hna kan phan cang le cun kan rang hrimhrim kha kai ti lo rian hna kha an i phuak le kha bantuk dirhmun a phan ko mi kan um sawhsawh ko a si ahhin cun zeidah ai dawh tiah cun tlaihhrem i i chit he khan ai lo tuah hin cu mi a miphun ning i cozah pakhat i tlaihhrem i ai chit mi miphun si kha cu a lung a fim cun i fah sak ding bak ka si i fah sak ding bak ka si nun sia rem ding ka si lo thi sia zong rem ding si lo cucaah cu ke cu rak rak chim tawn pumon hika i rak kan tlawn lio zongah anmah he kan rak vak ṭi ah hin ka ning khat te va chim caan ka pian ka chim tawn mi cu mah hi bia hi si pasal patling minung tling nih na chuak ve ko i na thih tikah na pasal hawi thih na thih lo i ahcun na thlan ni na thlan hawi dang hmai a khap la lo le cucun vawlei zong nih hin ziah vawlei ah hin hawi nun na nun ta lo manung rih na thih ning hi kan rel lo a kan ti la le a kan khirh ṭhan la ti tiang zong hi ka rak ti tawn na cu tluk cun nun sa nu khi nu khi kan nun mi khi khi kan thi tikah khin vawlei hmai hmanh khi khah ding khi si lo thlan a si tikah kan thlan hawi hmai khah ding khi si lo ka dang van ram va kai lio hel va tlak kong kau cu um rih seh kha tiang bak kha khi kan lung khi a fim khi a hau mi khi a si i cucaah atu ah CNF nih atu puman man chim bantuk khan an ṭhawng lo lung an ṭhawng bak lo le asinain kan der kan ṭhawn lo bu te zong khan dir peng peng kha a haumi a si khawh chung an i zuammi kha a hau pengmi kha a si i atu ah kan ṭhawn khawh deuh nakhnga dingah he chat tiah policy an suai meeting kha an zeitluk in dah kha pawl khuakhan lairel kha a har ti cu kan thei dihmi a si. Atu ah ral kan tei khawh nakhnga ding an ti ah atu ah 25 million project an timi hi ramdang i tax kan pek ning he tahchunh ahcun ngate chim tlak lo bak dawh si cu mai hi chim phu khi si lo. Le cu ahcun hi vuivai ding ngam ding zong si lo. Atu ah ramdang ah ramṭha rian kan ṭuan le tax kan pek mi hi zeizat riamruam dah a si. Mah hi tahchunh ahcun 25 million project ti an aupi mi hi fawi tein a lan kho mi si ko. Mah hi te hi hong kan bawm u law hi nan kan pek ahcun hi ral tei khawhnak zeimatin kan kan kal kho ko dah kaw an timi lebang hi cu khua a hngalmi a lung a fimmi nih hin cun a zeihmanh kha vuivai ding el awk nawl a ran khawh chungin kan rian pei si cu ti i hi rian cu vawlei nih a kan hrialmi rian Pathian nih a kan fialmi rian Caesar chaw cu Caesar pe u cheuhra Pathian chaw cu Pathian cu pe u a timi cheuhra cheukhat cu Pathian sermi vawlei ah kan um caah kan pek hau. Pathian he kan i pehtlaihnak a fiantertu si. Cucun cozah pakhat lo minung hi hohmanh kal khawh kan si lo. Cucaah cun Caesar chaw cu Caesar pe u ti bantukin a sullam taktak cu cozah sin an pek dingmi cu cozah sin pe ve ti kha Pathian hrim a kan fialmi si. Cucaah mah hi rian hi a pahnih in ka kha hi atu a CNF nih a kan phutmi hi kan thawh hrimhrim a hau. Kha kan thawh lo ciah cun cozah nawl ngaih lo lawng si loin Pathian nawl ngaih lo zong a si. Cucaah cun hihi ho paoh kan i ruah chih a hau i kan rian hrim a si timi hi kan i ruah chih a hau i cu vial cu si rih ko seh tam tuk sau tuk sual lai kai lawm. A tha tuk Dr. Boy. Kan i lawm. A tha a tha. Hi battak tein CNF CNA an biapitnak kong hi au battak tein au than kan hau. I a tha taktak kan au thluahmah lai. Asiahcun hika hin biahalnak tete zong cu kan van kal pah ṭhan lai i Pu Mon khan a bia kan van ngai ta rih lai i caan tawi tete ti kan kal ko ca khan a ṭha i. Tuzaan ah na uniform hi voidang na ṭhutnak nak zong in ai nai dawh nai dawh khun nai rem khun i kan hmuh bal lomi deuh dirhmun tete kha na ṭaang i na van i benhmi hna kha a kau pipi pahnih kha a sullam zong kan thei lo cun zei bantuk dah a si ti zong kan thei lo cun na liang a van i bunhmi zong kha zapi nih hin nihin ni tiang hi cutin kan ti ko bu zong a sullam le sining zong kan van thei lo le na uniform kong zong kha na van kan chimh pah lai pakhatnak ah cucun a pahnihnak ah van peh than ka duhmi cu na thin kan na dothlennak na tuahnak cungah hin na lung aan fahtertu bik na thin aan hartertu bik thil pawl zeidah an si timi cuti cu van in hal ṭhan rih ka duh ko hoi hlan deuh ah na uniform kong hi van kan fenh ta law cu kon te cu na van peh ṭhan lai. Eh, ka lawm mawi. Uniform kong vun chim hi cu a si CNF CNA a biapinak kong nan vun ti tikah hihi kan dothlennak i kan i tlaihmi uniform te hi si tikah hin tha thi in mipi nih hi tete hin mipi upat peknak he Kanmah CNF a thi ciami vialte, CNA thi ciami vialte, hriamtlai vialte upat peknak he nanmah Vaurawng zong siseh, a ka khuakhang lairelmi vialte upat peknak he hi ka rak langmi si. A bik in hika i pawl hi cu kanmah i CNF chung tuahmi, Chin miphun i tuahmi Kawl holh in cun a khannak kan ti lai cu a biapi ngaimi lawng ah hin kan i hruk tawnmi si. Cun zeitluk dah mipi nan biapi i zeitluk dah CNF CNA kan biapi tinak langhternak ah tutan hi ka rak chuakmi si ti te kha vun i langhter le chim ka duh. Hika i hi a sen le a rang le hi a pia te hi kan Chin miphun i Chin National Flag kan timi atu i kan hmanmi khi a si i hihi hika leita hi CNF CNA dothlennak ah kum 30 chung kum 30 chung nunnak ai pe rianṭuanmi hna an kan pekmi si mi conference ah an kan pekmi si. Hi kan tam ti lo. Kum 30 chung a ṭuanmi mu kan tam ti lo. Mah te an kan pekmi si. Kan party le kan mipi nih. Cun hi ka lei ta hi cu hi zong hi cu ka hei lawm ngai ve ko i Free Burma Ranger an timi Mirang lei nih an rak tuahmi Karen ram ah hi um i hi hna hi an sau ngai cang. Anih hi Kawlram dothlennak hi Tainta pawl kha an kan sawmmi maka chungah hin training a pek hna i Bible tlaih bu Khuate kip ah Baibal chim pa, a dam lomi vialte sii pek pa, hihi ṭhanchonak le ral zong a tu. Mah Free Burma Ringca hi anmah Mirang i ral a rak tu balmi Kanal pa nih a tuahmi si. Makha mah hna nih cu hika in an ra i keimah he mah te he an ka pek ve. Upat peknak ah. Makha nihin ni tiang ah hin cun kanmah CNF CNA ah hi bantuk pahnih te hi atu bantuk hin cun keimah te hi mah te hi pahnih te in ka hei banh kho ve mi kha ka si tiin kai ruah. A cheu cu hi an hmuh lai na hi an hmuh lai lo hi an hmuh lai na hi an hmuh lai lo ti zong kha kan hei um ve cu. Mah kha si tikah khan mi cu Free Burma Ringja nih upatnak he an ka pekmi si. Cu kanmah kan party nikum a liam ciami conference ti ah khan kum 30 chung nunnak ai pe i catlo tein rianṭuanmi hi ATA in ka ti lai cu catlo tein rianṭuanmi hi an kan pekmi si. Hihi cu hi cu kanal tinak si ko le mu. A kha hi ka hi pawi cu. Aw mah tete cun win in leh ka duh ko. Cun zei kha dah na thin an hmunter bik timi na ruah a tam luangluang ko ta. A tam luangluang ko nain Chin miphun si ko i. Chin miphun si ko i thil ṭha tuahmi hi a dik ko ti theih ko bu i theihter lo. A theih dih ko fawn nai theih sata ngai um fawn ko i i theihter lo le ma chap chap a hi cu kan bochan mi na si e ti kan chim miphun ti Hi tluk vawlei cungah a chiami ti Satan kan timi Kawl ralhrang hna he biatak te va i bawmh i a langmi kha khi ah a chim ngai. Mah te cu si ko si aw kai lawm. A fiang ma fiang lo dik. Ti pumoi hi a van kau ta le tu hi ti ma din ta hnga ti dek. Tan ka la ka van ten ta pumoi ang lu hlan ka van ten ta dum cu ranger na ti mi word te kha ma kha atu ah nan bezel nai hluk mi kam khat le kum 30 chung hi tluk i a phu lo ti zapi nih an huam lo mi rian zei zei sap zong an rel lo mi rian uh, rian hrang cem a si ṭung mi rian kum 30 cung uh, nan na nan ṭuannak medal pakhat kha a si i uh, khakha a sunlawinak a value kha kan theih hrimhrim a hau kan mipi nih mah kha kha a vei zong ah a manthlak te zong kha a dang tein van kan kua law vaurawng zong kan langhter lai i hihi a herh cemmi rian a hrang cemmi rian a pical mi cemmi rian a har cemmi rian Pathian zong nih a kan fialmi rian bak a simi kum 30 reng lo ai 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 hmaithlak cangmi nih nan nan i thlaihmi ve man a nei taktakmi medal a si kha mipi nih kan theih hau. Cucun Free Burma Ranger na timi Ranger timi biafang hi Mirang word ah hin ka uar cemmi pakhat a si. Le Ranger timi ni kha cu dictionary kan zoh ahcun kan rak zoh cio hna nan fiang ko lai. Ka uar bak mi si. Le nan phu bak le nan phu bak nan i tlak bak le Tuzan na van i betmi medal pahnih kha a value kha mu man nei tuk mi an si ti te kha mipi van fiang deuh si te ka van chim duh kha pumoi na um lo le ka van fir ta caan. Update ka van tuah ta la. A tu update tuah caan si se tha tuk a yang yang. A se kai lawm a vaurong thazaang a rak kan pe lengmang tu a phaisa zong in a rak tho lengmang tu Pu Van Bawi Uk pa oh sorry Van Bawi Uk pa family Pu Bawi Thleng Lian nih khan Pumon lakphak dinnak caah amah ca bak ah tiin dollar zakhat te a van kuat kan i lawm tuk tinak ca khan kan zai pai peng piak hna sih. Ka pu nang kan dang te la. Keimah van tuah ve ning aw. Ya ya yang kha zia nang zong an in kuat ah dang an hauh bel tung lo hme. Ah, atu cu Aizawl ah hme um cu. Aizawl ah um ko lo hme ma. Ma ca kan ni ang kan kuat ah cun Aizawl ah um lo cu te. Siseh puvan in an tuah seh ngaih um tuk. Siseh law. Pu Siang Tin Hmung Thantlang CNA CNF dirpinak ah dollar 100 kha zapai bengnak van lawm ta seh kan i lawm tuk. Mah cun pakhat te uh, comment ah khan vai uh, Denny C dot Chan Phun Thang nih khan Pu Van na pal deuh men la uh, Falam hi cu tikah American kan phan cang ti kha na van ti na ti. A hmaan na chimmi kha a hmaan ko. Nain makha kan chim duhmi cu kha bantuk a si lo. Tuanpi ah a phanmi cu Pu Thawng Hmung te hna, cun Dr. Hre Kio te hna, Dr. Vom Son te hna khi an rak phan hmasa ko hna. Cucu uh, zapi van phak ah a rak zohkhenhtu hna, bawmchantu khi an rak si lehlam. Chim duhmi cu CNF a dir hnu i CNF makha lio i a phanmi kha le CNF nih uh, lam a on i UNHCR hna i lam a on hnu i a phanmi kha makha kha chim duhmi ka si i CNF nih lam a on hnu i a phanmi cu nikhat hna dawh American ah Malaysia ka um lio minung 30 bak hna zei holh thiam lo tete 30 hna kan rak phan cu khuaruahhar dawh si cu khuaruahhar kha bantuk ka chim duhmi si mu na chimmi kha a hmaan ko. Uh, 2001 hlan ah an rak phan ko a hmaan ko kha bantuk kha cu Laimi ah kutdong rel tete khi an rak si i zapi kan phak cu CNF thawng si ko cucu el awk a um lo mu keimah zong nih pumpak tein Malaysia ka, ka hmuhmi ka tuahmi a si caah mu el awk a ṭha lo ti kha ka van leh mu na chimmi kha a hmaan ve ko ti kha. Tihin tihin hei ti ko refugee na phanmi paoh hi ti ko. Hmm. Mah kha kha van dih a dih ko cu refugee case kan phak ning cang paoh kha hei te tiah khan cun i siseh biakku na pu kha bia van hal ve tuah a si lo si le zeitindah va CNF CNA hi zei zeitindah na hmuh ve ning hna biakku nangmah zong ka van hal lai. Oh. Zeitin hme ka van chim la ti si ahcun muning cu pumawh ṭha ko. Ka pumaw ka puman zong hi bihal ding zong hi kei cu ka thei lo e. Ve lo hal ding mi pawl hi ka ruat ka ruat ah hin ah kai ruat kai ruat lan te nau tuk hal ṭhan duh hlah ning ka ti le kai let viar kan hal hlan in le CNF CNA zong hi tu kan simsa bantuk in Pu Van le Dr. Bawi tin an simsa bantuk khan atu i Pu Van nih a van chimmi pawl lo bak ha kha cu kan ni kan thei kan thei lo deuh kan ti ko la cu kan vun ngakchia tuk ve le kha bantuk phu tuan bian ha biatak ten Pu Mon ni kan i ton poah hin hi bantuk kongkau history kan mah history ka ti la cu mah pu zong hi rel u ve u a kan ti peng le ca hi rel u a kan ti peng ve le tui Pu Van te pawl an chimmi te pawl hna kha kan theih lomi tam ngai le na van chim hnu khan aw tiah atu khi keimah lehlam khi zeitindah ka lung hmanh khi a fiang lehlam an ṭhatnak vei lo van tampi van chim ti si lo in an chimmi chungin aw tiah keimah hmanh kha ka lung a fiang lehlam le vei pum Pumawi van chimter ṭhan ko hna. Siseh, na siarem lo tuk, na siarem lo tuk lo. Kai lawm ve ṭhiam ko. Siseh, cuti si ahcun biahal deuhnak lei ah kan van kal lai i Pu Mon. Eh. Si. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi kha atu bantukin update tuah dingmi tete kha tu zarh chung paohpaoh hi CNF CNA lo cun timi CNF CNA hi zeitluk dah a biapit timi kha tlangau kha kan tlangtar si caah khan kha zawn ah siaherhnak a nei i Dollar in phaisa thawh duhmi tete kha thawh peng khawh thawh peng khawh si thawh khawh si ti kha ka van in thanh hna i thawh lo ding a si rua ti hna zong nan ruah men lai. Thawh ding a si ko. Thawh duhmi paoh nih thawh ding a si ko. I CNF CNA hi kan dirkamnak hna hi lang chinchin seh thang pin kan au chinchin a hau. Zeicah cun kan daithlenh sual hna a si si ahcun kan miphun caah zatlak puicimhnak fak tuk in kan ton sual lai ti kha kan phan caah CNF CNA a ṭhawn lo ahcun kan miphun caah ṭih a nung ti kha biatak tein tu zarh chung hi au ding kan si caah khan thazaang peknak caah kut rak samh khawh si ko ti kha mipi nan theih tein tlang ka van au ṭhan. Arfi tete zong kha nan van kan pekmi kan hmuh lengmang i kan i lawm tuk. Rak kan pe thluahmah u kan nungak pawl nih an van rel ṭhan te lai i an tha nuam tuk lai. Pumon pakhat te CNF CNA kong he pehtlai si loin tu lio kan dirhmun kong he pehtlai in kan hnulei i Dr. Hmuh Thang Hakha rak tlun nak kong he pehtlai in atu bantukin Thantlang khua khi ralhrang nih luhhnawh i Thantlang khua ser hei ti bantuk te hna an i tim hei ti bantuk pawl te hna kha bia kan theihmi tete kha um lengmang. Le kha bantuk tete kong he pehtlai in khan zeitindah nanmah lei kap ah mipi sinah information pek awk a ṭhami ralhrang nih zei bantuk khi dah an i timhtuah taktak i atu Dr. Hmuh Thang te pawl zong nih cun zei bantuk in dah Chinram ah Thantlang ah plan an neihmi a um, tinhmi an neihmi a um. Cu an i tinhmi pawl cu chim awk a ṭhami tuzaan ah hin van kan chim chih law ka duh kai ko. Pu Mawi kai lawm. A ṭha ngai nain anmah pawl kong le an i timhmi hi cu hi a theih zong khi huam si lo i hi hna pawl lukmalak pawl hi cu. I Yukope tuah lai ti kha si ko. Makha amah i a mihlun pawl cangkhai phuphyui kan ti la maw mah pawl i an party pawl kha biatak tein dir ṭhan i me thlak ding khin sawm hna ti si i hika hmun ah leh ka duhmi cu CNF nih le atu hriamtlai vialte nih kan thlakmi cu atu ah zei party hmanh um ti lo. Na thawng si phuai si pung kan hrawh dih kan ti. Mah i a dirmi cu ram chungah aho hmanh nan dir lai lo tiah khuate le vialte zong kan chimh cang hna i e an hei ti ko hna i makai a dirmi kha cu ral si ko, tlaih si ko lai. Aho ka u ka nau ka rualchan ka cingla ka biaknak ti um lai lo. Mah te zong kha vun leh ka duh ko. Thantlang khua cu anmah remh hau lo. Anmah ralhrang nih remh hau lo. An remh kho fawn lai lo. Remhnak caan zong kan pe hlei hna lai lo. Kanmah te kan i tuah te ko lai. Kanmah te kan tuah te ko lai. Atu le bang hna cu nulepa u le nau hna naite i NC kahdaihnak kum riat donnak kan tuah timi kha a politic view taktak in vun zoh si ahcun a tlak tuk cang caah mah kha a tuahmi si. Ka chim ṭhan lai. Naite i Sicing Hmioh Ngingchai Ngila Khan au i a tuahmi kha amah Kawl ralkap hruainak tang hin ralhrang pawl hi an tla tuk cang caah kha auhmi si ti khin i fiang law ti ka duh ko. Kawl ralkap i a tuanbia he cu ṭha tein a hlathlai i a relmi nih cun nan thei dih lai. A thazaang ṭhawn tikah hin zeihmanh he mi auh le chawnh le biak le vei hi a duh bal lo. A duh bal lo. Ka bantuk auh ve zongah khin khi respect pek ngaingai khi um bal lo. Nain tu teng ka zoh law khi bu fate vei kip khi ti khin rak ka au seh ti khi ai timh i ai tuah i ramkip nih rak ka pom hna seh ti khi hmanthlak pi mah tipi khin vawlei cung va langhter khi ai timhmi si. Mah ca cu a tla chinchin ti kha mah nak i a tlak deuhmi cu zapi zong nih nan theih lai. Kawl ralkap nih nu le pa ai chiahmi hi Taluk le Russia kan ti peng hna kha. Tuten ah hin ram 130 leng kha a auh hna i China nih hin Taluk nih hin ram 135 i hruaitu vialte a sawm hna i an ra dih. Mah lakah cun Min Aung Hlaing a sawm ti lo. A sawm ti lo. Min Aung Hlaing sawm ding ah he Taluk kha an chinkap hna i Taluk nih an duh lo. Mah kha khuaruahhar ngai in naite i Taluk zia ai thlenmi kha politic in rak thei u law ti ka duh ko. Taluk te pawl, Kala te pawl kan inn pawng kam khua ram hna hi cu anmah i amyota a cu sipuah hi a zoh taktakmi an si. Hi ka kan Kawlram ah zei bantuk cozah paoh hi kai selaw anmah an duhmi an ram i an miphun nih an duhmi ei le din le thil chuak vialte an lak khawh ahcun kha tha pe pengmi an si. Hi vialte an Taluk nih zei cozah paoh kai hmanh selaw amah Taluk ca i pawkhimnak le Taluk ram ca a miphun ca a ṭhatnak hnga ding paoh cu khan tha pek i kanmah na kan thi kan lo kha zei an rel lo. Sanan tutan ahcun a zoh a zoh mi si lai cu. Hi pa ka si ahcun vawlei pi ah ka hmual pho lai amah sin ka hmuhmi le hmailei ka kal i hi pa hi rinhchanh awk a tlak ma tlak lo ti hi nanmah na kanmah na kan rak chuah hlan Taluk cu khua a ruatmi si tutan cu a au bak ti lo kha. Chin ah ai chuak cang mi Aung Hlaing hi. Atu hi Naypyidaw tiang kha thuat thluahmah a si cang i Rangoon kha rauh hlan ah a si lai. Mah kha si tikah atu i kan pa le Dr. Hmuh Thang an timi hna maw a dangdang i an tuahmi pawl hi cu khi hei vahter sawsawh kha si ko. Hei vahter sawsawh kawl sakhapu miau piah san tawng kha si ko i amah kha Chinram ah an rak vahter ta i hi pa hi nan chimmi phun ah hi pa hi kan i neih ve. Kan cozah Mi Aung Hlaing ralhrang a ka bawmtu pa te hi um ve ko hi ti a rak langhter sawsawh khi si ko hnga lo maw? Zei bantuk yukapuai zong a kal kho lai tiin ka zum lo kan ram ahcun. Hakha zong kal lai lo, Thantlang zong ah, Falam zong ah, Tidim zong ah, Tunzang zong ah, Mindat Kanpalet ka zum lo hrimhrim. Hriamtlai thawng tuk cang ko, Pathian dawtnak thawng in zong nih nan kan dirpi caah khana pawl kha cu an hei langh i vawlei cung pi ah khan takhan an hitin kan si kho ve ko ti kha rak kan pom hna seh ti nak i lai ka theih bantuk te khan an rak lang ta mi si ko e ti te khan in leh ka duh ko kai lawm. Kan i lawm tuk. Pakhat te ka van hal rih lai. Cu khawh cun arfi kan rel lai. I caan kan hmang thluahmah lai caah khan Chinland Council dirhnak kong he update thar a um maw? Zei bantuk dirhmun dah kan phak na van chim khawh tawk tiangin. Chinland Council delhnak kong ah kan hnu ah khan committee te kha form si. Mah committee nih cun atu hi mah committee hi rian an ṭuan ngaingai i Chinland Council a rak kai lomi zong kha an va ton hna. Mah takhan si tikah a kal thluahmah vawleicung pi in thla nan kan campiaknak thawng zong si lai. Khakha a kal thluahmah i a rauh hlan ah hin Chinland Council pi cu kan dir lai i mahka cungah hin CNF hi kan hmaithlak bakmi si, CNA hi kan hmaithlak bikmi si. Kan Chin miphun vialte hriamtlai hi tiin kan um dih si ahcun Sian ram ah nan hmuh cang, Karen ram ah nan hmuh cang, a dang ta vialte ah hriamtlai tam ah cu anmah le anmah thah lengmang le lawng te kha si caah hi vialte kha bantuk um loin hmunkhat te ah hmunkhat te ah politics siam vialte siseh hriamtlai vialte siseh hmunkhat te ah kan kalṭi hna lai i hi tin dothlennak tuah chung kan ti. Kawl holh cun tawlai i kal ah Chinland Constitution te kan tuah thluahmah i maka cung te cun dothlennak kal ah tiah kan Chin miphun hi tete hmunkhat te ah luang ti kal ti hna usih. Cun hriamtlai vialte zong hi order pakhat tang ah kal usih kan timi ah hin Zakhat ah 98 hrawng hi cu kan awm ning ko rua tiin ka hmuh ko. Kan kal cuahmah, an i zuam. An i zuam taktak si. Committee pawl zong cu hi tluk ful lak le ruahpi sul lak vei ah hin he ti khin an va ton hna i atu a rau hlan ah thla cam u law Thileng Kawng cu chuak ko lai. Atu hi vialte na tlak ciami kha Thawngpi cu kan kal ko lai. A tangmi cu duhsah in chat tiah duh khawh ding zong innka kaupi kan on i tete khan kal cuahmah kan si tikah atu hi naite na ka va tlawnnak ka veinak tete le hawi an tlawn veinak kan ruat tikah mipi vialte ramleng hi cu tluk ramleng zong si ko lai ka ti ram chung hrimhrim hi cu Chinland Council hi hi a ngaih an ngaih zaangfak an si. Kum hnih leng kal cang ca ram chung lei hi cheukhat kan mipi cu an har taktak cang. Makha Chinland Council pi a kal lawng ah mah Chinland Council pi nih hin the whole Chinland pi camai pingai lu hu phulung vialte a tuah dih lai caah Atu bantuk i America i Burma timi zong kha a ra lai, Tainta chung zong khin a rat dih lai caah kha a rang do nang kal khawh le hi vialte hmai ai thlak ding mi cu CNF CNA kan si ko caah ka kip tein thlacam in le atu nai mawi mi 25 million zong kha bu kip le a khua kip le a tlang kip le a pumpak kip i pakhat tuk mi tete kha tlam a ting lawng kan rampi dothlennak chungah ting kan kal kho lai ti te zong kha win le ka duh ko kai lawm. Kai lawm tuk. Atu lio Camp Victoria emergency phun in zei bantuk dirhmun dah nan harsatmi mipi lei kap nih in zuan hnawh hna seh law hi zawn te ah hin tu lio te ahcun camp ah hin a herh bik ko tiah na ruahmi zeidah emergency thil phun a ummi um maw? A um a um atu hi Chinland Council pi cu hika hin kal si lai caah Hi vialte hriamtlai le upa le hi vialte naingai party upa le hi vialte Chin miphun ah ani ani deuh timi hi hika pi ah hin kal si lai caah innsak lei zong siseh vun tuah ding a tam ngai. Cupi ai kan ralkap hi hika zongah khua a sik cang. Tu hi nizan tini hna cu a kik ngai cang. Kha angki lum, bawngbi lum kan herh ngai. Angki lum, bawngbi lum makha atu hi ralkap hi nizan cat lo in an ra i tuchan kan fanau le cun nan theih ko i cycle pakhat eh takhan an angki hrukmi bawngbi hrukmi he an rat tikah A zeihmanh khi hika nan theih bantukin hika mi zapi kan tam tikah tete khan i chuah peng si. Makha mah ca cun angki bawngbi lum tete hi a cawkpiak khotu kan um si ahcun rak kan cawkpiak thluahmah u law. Ngai tu lio te hi cun puan Puan cu nan kan theih bantukin nan kan hlutmi kha puan pawl kha nan kan cawkpiak i kan pek hna i Training ni le raram kha le an put than di a thar bo hi khalamang kha si lai caah khan tu lio ti ah hin maka hin cun kan hnu lei zong ah Camp Victoria hika i Camp Victoria base ummi hi minung hi a thong thong kan si. Kanmah lawng kan si lo hi aw atu ah hin CDF Kuzale an um hna. PDF atu i NUG tang hi PDF Kuzale pawl PDF nih a khop lomi Kawlram i um hriamtlai tete zong an um tikah hihi Zerhkhat ah voikhat te tarisa ei u si kan ti kan pastor Reverend Tluang Hre ah hin meh le sa te hi ti hi an kan kuatmi paoh hi zerhkhat ah voi khat hi sa te kan thah. Mah te zong kha hi sa pek lo ahcun kan fanau le hi an hmaichia ko. Ngaihchia hi kan si pah. Mah tikah cun mah sathah Camp Victoria sa thah a duhmi paoh nan ti si ahcun tete khan rak kuat khawh si. Catlang te ka tar in mah te khan caw le vok te hi zarh kha voi khat kan thah. Mah cun kan tuah. Cun tuhlan zongah kan chim lengmang mi nu bu le mino bu nih Tuhlan ahcun bu kip ah hin kum kha voi khat ah hin budget te hin an kan tuk piak. Zei na si tin CNA, CNF i kan fale hi zahnih leng an si cang. Kan dothlennak zong cu kum 30 kum ruk si tikah kan fanau le zahnih leng si. Hi na hi an pale hi hlawh ei mi kan si lo tikah hihi an siangkainak ciammai pi ngei ka ti lai cu mihi nu bu le mino nih hin an kan bawmh tawn. An kan bawmh tawn. Atu bantukin COVID le atu bantukin kan mipi harnak ton tikah mah te kha a philhmi kan tam ngai cang. Hihi kan fanau le hi kan fale tete hi siangkainak hi he lo he tiah nu le pa cu hika le ramca kan tuan cang i kan fale siangkai tikah kan har bak ko. Mah te zong kha zei kan ti hna. Nubu a rak ngaimi ramchung ramleng nubu paohpaoh i nan budget te kha hika nan kan pek mi kan fale siangkainak te hi rak kan philh piak hram hna u law. Mino bu kan si ah nubu kan si ah hi Chinland Club i le a dang biaknak lei vei mi hi cu hika party ralkap ca kan hman i nubu i nan kan pek mi te le budget nan kan tuk piak mi te hi kan fan le ca hin siangkai hi e nan kan phil ca mah te hi kan fa kan fale nih an kan au hnawh. An nu le pa nih an vun chim cang ah hika hin kan celh tawn lo. Upa si hi a fawi lo. A bik kan fale atu hika hin Mizoram an siang an kai dih. Anmah le ralkap neihnak cio khua po ah hin tein siangkai kan chiahmi hna an si tikah maka te zong hi a kan zuan hnawh cio lo ti te kha vun leh ka duh ko. Kai lawm ee. Mm. Ka lawm tuk. Uh, atu i ka van in halnak Pu Mawi zaangfah tein Pu Mawi zaangfah tein Pu Mon ka hnih khate bi hal ta ka duh. Hello. Uh, vei ah Pu Mon hlan lio ah CNF uh, Chinland Club nih kan rak tuahmi uh, hnipuan fanai hiti kan i hruk liomi packing i kan van kuatmi kha kha bantuk kha uh, 19 18 19 20 lio ah si kha mu ral thawh hlan ah mah kha cu Kawlram chung in a rak lut rak luhter khawh a si. Mah cucu atu ah hin kha bantuk pawl kha India ram in luhternak a lam um hnga maw? Nanmah lei kha rak cawlcang u law uh, khati i zapi caah angki van a phoih i van pek kha a fawite le makha packing pi khan van kuat awkah makha lam kha van kawl tuah u law zeidah lawh hnga? Ka bantuk kuat le ka theih phun si lo le ngai chia i ya lei le nanmah tu nih nan thei do lai kai mino pawl nih khin si makha a hlan i Kawlram i a rak lutmi kha an ṭha taktak i kan uang taktak kha si. A phanmi paoh ralkap tuan duh i a phanmi paoh takhan kan phawt khawh dih. Kan family vialte zong kan phawt khawh dih. Cu kan vun luh hna kha cu ramdang i tlukmi hna kan lo ve le ṭha ngai ma kha. Mah a lam te zong kha hika hin kan pu le dangdang kan hawi le dangdang zong ka vun hal te tuah lai i. Ah zeitin ah tukum hi cu ruah hi a tlawm kan ti lai maw a tam a tlawm deuh te atu hi ti reu cang cu. Hika hi duh tawk tan khawh si cang hi. November lawng kan tan. A ki hi ai thok colh cang hi. Mah ka si tikah ah hika hi a theithiam in cun kan theithiam ko nain hriamtlai hi kan i bu ko. Kan i bu ko. An dang tai an dang tai ta dang an si zong miphun dang zong si hika tein kan nu ka pa an kan ti cang ah cun naih lo cheu cio ka si la. Hika hi cun vanlawng hi atu Kachin den kanmah Chin le Karen hi den thluahmah si tikah hi Rocin zong cu kan kan tuah piak le hi ṭha ṭha lo te kan tuah dih cang hi. A rami paoh hi hika hin na ngamnak ah an chiah hi. Rocin zong um kha ka si tikah atu i kan chambau mi keimah mithmu i tin ka zoh hna tikah hin angkilum le puan cu si ko cang hi. Kumawi. Okay. Nang hna nih cu na theih tuk ko lai. Angkilum le puan kha a ṭha bik mi cu kha va i cawk vun ti hi ka he vun cawk ta kha cu ṭha ṭha ta a. Mah bantuk puan kawh chinchin zong cu a ṭha chinchin ko. Kai lawm e. Siseh. A ṭha tuk. Vai ah thaizing lei zong ah kanmah zong kan van i ceih pah lai i tu zarh chung tla kan aumi kha CNF CNA dirhkamhnak ca kan ti ko caah khan atu i angkilum le puanzun khat te ti bantuk in khan thaizan in cun tlangau hram zong kha kan van i thok lai i mipi tete zong nih siaherhnak he ho cio paoh i tel khawh kha van i zuam ṭhan usih law kha December atu khuasik a tla ṭhan lai caah khan kum dang zongah kan tuah tawnmi kha a si. I atu bantuk lio caan te ah khan thil lum zalhnak tete kha biapi tuk caah khan khate khan thaizan lei biatak tein pehtlaih in kan aw ah kan van chuah pah chih lai. I te khan siseh law kan caan hman ning. Thaizan hi hika hin CBC USA kan vice chairman a simi Roland Charlie Nunuk Charlie Nunuk kha thaizan ah hika rak ṭhu lai. Anih hi CNF CNA dirhkamh tu kan pa pakhat a si. A biachim zong ngaih a nuam bak. Miral ṭha, paral ṭha zong a si. Anih hi fiangput fiangpup i bia chim bakmi a si. Cucaah cun mipi rak kan thaizan zong hika hmunhma ah caan hmannak dingah rak kan telpi u. Cun tulio Israel le Hamas kong he pehtlai zong in hin biatak tein nifatin tein research a tuah i zei thil dah a cang a tuah ti tiang kha a thei dihtu pakhat a si ve i kha zong kha update a kan tuah pah lai. I atu hi a hon tlai cang i pumon dongh lei kan van kal lai i Hamas le Israel i tuknak kong ah teh chim duhmi na nei maw? Ralpi pathumnak hna tho taktak sual seh law khoika lei la kan ṭan la kan nih CNF CNA CDM pawl. Ah, Isak ta. Abraham pahnih si le Ismael cu kan cu ma kan si kha khan i pumoi kai lawm. I kan chan chung te ah hin ral tuk hi kan i chuahhnawh mi chan si ko cang hi ti khin kan miphunpi zong nih upa ngakchia a thau a der aho a minung sami paoh a pastor tol lo evin chiti zong kha Israel le Hamas an i tu le atu kha America nih cun thil ṭha na tuah ti le a zuan hnawh ko i a dang zong kha khatalei zong nih an i zuan hnawh cio tikah vawlei khuasak ning hi zoh u law kha vialte an ngaihchiah kha minute second ah tlau dih ko kha an inn an lo an motor ṭha ṭha va kha si caah kan ngaihchiah kan chawva kan inn lo te hna hi ralhrang umnak ah cun a him lo zia. vawleipi bom thlak ah cun a rawh dih zia kha zapi te kan hmuh ko caah nunnak hi biapi bik si ko. Kan chawva kan ngeihchiah hi kan kan ral tei ding ah hin ta phat u selaw tiah kha kan hnulei na a hel ahcun kan biakinn hna hi zuar in kan inn lian pipi hna hi zuar in kan ral teinak ah hman ta ding si ti tiang ka rak chim i ka au pengmi kha atu kha nan hmuh ko i khatluk biakinn ṭha inn ṭha ṭha vialte kha takhan a cang dih ko caah ramchung rel nih a ummi vialte hi a pakhatnak ah hi ral tei ding ah hin kan lung ah um cio ko tuah u si law kha zeizawn te kha dah ka ti khawh bik timi hi minung Pathian nih minung an kan siammi kan miphun ca si kan biaknak ca si kan ti khawhnak a tam luang ko ho me ka ti kho lo timi lo ram chung kan si zongah ramleng kan si zongah atu ti vawlei cung boruak hi tin si maka boruak nih atu hi a vun tlerh chin lengmang i thil dik a tuahmi lei hi a ṭhawng chin lengmang ko lai. Thil dik thil hmaan hi bantuk ralhrang chiahru doh hi cu atu Hamas bantuk a ciamphet an ti doh kha Israel vialte hi ramchung ramleng i an nunnak ah an chiah ko an ram le an miphun caah. Ceven mi Aung Hlaing hna hi hi tluk a chia taktak mi Hamas bantuk minung Hamas kha cu an va tuah annih cu duhsa dawh an kan dih cu Mi Aung Hlaing hi duhsa tein kan hrom in kan dih i an kan thahmi si. Atu cu duhsah te hrom re thah kha si ti lo i a vanlawng in duh paoh in thuat i tlau dih seh an biaknak zong tlau seh an miphun zong tlau seh an ram zong tlau seh ti kha ai khatmi a kalpi komi si caah vawlei khuaza ummi vialte hna atu lio kan boruak ahcun ral tuk hi ko. Mah caah cun ral tuk hi si ko. Aho ram hmanh ṭha kan him lai lo caah kanmah te atu caan te ai tongmi hna, a nungmi hna, nunnak neimi hna kan miphun te hmunkhat te ah hmunkhat te ah thlacam ṭi usih law kan neihchiah he kan zeizong vialte hi ralhrang tei ding ah i bawm cio ko hna usih ti kha sawm le chim bu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Pu Mon. Pu Van update van tuah law. Lian pin. Hello, siseh. Uh, Pi Zai Doi, uh, Hri si. Pu Mon pocket money ca dollar 50 le Vaurawng ca dollar 50, dollar 100 an kan pek. Kha zapei leng se law. Ni lawm tuk ai. Amon na van thei ko lo maw nu zai kha si. Mm. Ah, thei tuk, thei tuk kai lawm. Ah, si si. Si si kan lawm. Mm. Adang update kan nei maw? Kan nei lo si ahcun Arfi vai kan rel piak law. Yang yang. Eh, siseh, Arfi tuzan tiang nan kan pek ca khan kan i lawm tuk. Tuzan ah kan pemi hi minung pali an si le pakhatnak ah David Thawng Tha si i thong thum a kan pek. Pahnihnak ah Chantin Hmung 2222, pathumnak Tluang Cin Za 500, Ngun Cin Thang 99 mah vel kha an kan pek la kan i lawm tuk tinak kan zapei van bek piak hna sih. Ni lawm tuk e. Siahcun atu caan cu biakku nih kan donghnak thla kan campiak lai i cutin kan caan kan donghter ko lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Ah, Pu Man zong tuzing ah na caan sunglawi tampi lakah caan te. Le ah na lawm tuk. Damnak. Aw le Pathian nih damnak hi lam in hruai zungzal ko seh law timi te kha thla zong thla zong kan in campiak le thluachuah kan in piak le caan kan caan cu tikhan kan dong lai. Arfi kan petu nan zapi te cu kan i lawm. Hei chawva tu zan ah ka rak simtu nan zapi te cu kan lawm. Zan cu Mirang hoi van i hlan usih le ṭhela zan le thaizan in tu zan ya kan zohtu vialte kha tuah lio si ti kan theih. theih le thaizan in cun blanket puan ang ka lum cang an ready cio law thaizan ah kan tong hna lai an si ko se sun thlak cam la. Bawipa kan lawm tuk kan nun lam na kan hruai i tuzan Vaurawng tlang kan aunak zongah hramthawk kan kan in a dongh tiang lam na kan hruai mi kan lawmnak bia kan chim. Ka zawn hin kum zong Bawipa nang ti damnak lam hruai law lunun ngan damnak thluachuah zong pe ko tiah ka zawn hin kan hum ṭhan. Lawng sari loin tuzan tlang kan aunak ah arfi a kan petu cungah siseh ngaihchia chawva in kut kan ralkap hna caah tiah kut a rak samtu chungkhar nangmah nih lamhruai hna an rianṭuannak ah hlawhtling damnak le chuah pe ko hna. Hmailei caan ah ram miphun ca phaisa ngeihchiah chawva a tho kho pengmi an si hna ka zawn chuah zong kan ham piak hna. Tuzan rong damnak hi lam kan hruai thanzai thanzai ka ai ṭhan ve dingmi kan si. Nangmah nih damnak hi lam kan hruai le thaizan zong dam tein ai ṭhan mi kan si khawhnak nang hruai ko. Tuzan kan dongter cang lai. Na lawmnak na chim bu hi Jesuh na lunglawm ten thlan cang Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Bye bye u mipi vialte. Thaizan kan i tong ṭhan lai. Thaizan ah angki lum le puan zunkhat cawknak van i thawh cio. Good morning.